Mamba eMandvulo Grand Hall kaLozitha. Mengameli welive leMozambique Daniel Chapo uvusele indlovukazi Mhlekazi esigodlweni eLutsitsini. Mengameli Chapo uvusele kuMhlekazi ngemuva kwekufika kwakhe kuleli ngemsombuluko ekuseni. Mengameli welive leMozambique Daniel Chapo lofike kuleli ngemsombuluko ekuseni uvusele indlovu yemhlaba esigodlweni eLudzidzini. Indlovu yemhlaba yemukele Mengameli Chapo nelibandla lebelimsingethe ngetandla letithokomele. Lo mengameli lobekwe ngabhimbidvwane uthole litfuba lekumunya inhlakanipho yebuholi lobukhaliphile kiyo indlovu yemhlaba njengoba sekabhekene nemsebenzi wekuhola sive saseMozambique lesibalelwa ngetulu kwetigidzi letingamashumi lamathatfu nesihlanu. Sebakwenta umgomo bomengameli labasha bemave lakhelene nelive leSwatini kutsi batsi uma sebabekiwe befike kuleli bavusele emakhosi bahlomiseke ngetindlela tekucatulula tinsaya labangahle bahlangabetane nato baphindzeke bacinise nebuhlobo belive leSwatini nemave abo. Noma indlovu yemhlaba ibe netinkhulumo tasegumeni namengameli, kodwa kuhlangana kwayo namengameli kube litfuba lekubuka ematfuba ekusebentisana nekwabelana lwati etindzabeni letifaka ekhatsi intfutfuko yabomake nenhlalakahle yabogogo nabomkhulu. Lamave lamabili anetinhlelo letisibuko sekutibophelela kwawo kucinisekisa kutsi bomake batfola ematfuba lalinganako kutebuholi nasetinhlangotsini letifaka ekhatsi umnotfo. Ngakulokunye emhlanganweni wekubuka ematfuba ekukhulisa tekutsengiselana kwelive leSwatini nelive leMozambique lebe ubanjelwe ehhotela leRoyal Villas eZulwini. Mengameli Chapo ugcugcutele kususwa kwemicabo levimbela kukhula kwetekutsengiselana emkhatsini walamave lamabili. Mengameli uphakamise tinhlangotsi latsi tingafukula iminotfo yalamave kute kutfutfuke nelizinga lenhlalakahle yesive ikakhulu insha lekube luhlangotsi lwetemandla, tekuvakasha netekulima. Lo mhlangano bowungenelwe bosomabhizinisi baseMozambique labangemashumi lasihlanu nabozakwabo bakuleli nalababuka inhlangano tebhizinisi kulamave lamabili kantsi lowetfule inkhulumo yendvuna yetekutsengiselana kuleli kube indvuna yetemphilo Mduduzi Matsebula. Lobika kwetindzabeni ngisandile Makhanya anathemba.